Baengh orn mienh muoz, ih hnoi naaiv bieqc Janx nyei 7 hlaax 11 orqc. 12 mi'aqv. Ih hnoi taux naaiv daaih, taux dongh naaiv naaiv nziaauc liuz aengx dau deix nduov wuov mienh muoz nyei waac. Mienh muoz mbuo naaic daaih camv nyei gorngv taux tim Tin-Hungh yaac hnangv haaix nor, yiem biauv tim duqv nyei fai. Liuz dangh bun domh nauz aengx gorngv muonc deix bun mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Jiex daaih ih hnoi mbuo nyei se daaih 6 hlaax orqc, mbuo mienh nyei yietc zeix hnyangx daaih 6 hlaax, ih hnoi 18. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, ih ndorm naaiv fin-njiec mbuo, fin-muoc mbuo, mbuo taux naaiv daaih liuz, taux yie biauv daaih liuz se aengx gorngv deix naaiv Tin-Hungh nyei jauv, aengx gorngv deix tim mienh kuv nyei jauv. Fun-faqv ninh mbuo mienh muoz doic ninh mbuo yietc zungv se naaic jienv daaih, tim gaax tim Tin-Hungh hnangv haaix nor naaic. Yie se gorngv muonc dien jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Liuz, jiex daaih yie gorngv dien jiex norm zipv nyei jauv. Liuz se daaih nongx nyei ih ndorm dien wuov fin-muoc mbuo taux naaiv daaih yie se gorngv deix naaiv Tin-Hungh nyei jauv nyei ndorm dongh wuov mbuo nyei 16 wuov ndorm. Nyei gorngv taux mbuo norm zipv mbuo zoux daaih maaiz mbuo gorngv wuov nzaaux m'nqorngv saax mbuo nyei m'nqorngv-famv nyei jauv, saax caux nzaaux, ninh gorngv mbuo nyei forqv haic nyei, ninh gorngv hnangv nor. Liuz gorngv daaih bun mbuo zuqc aengx saax camv nzunc deix nyei oc. Se gorngv bun mienh muoz doic dauh dauh duqv hiuv. Hnangv nor gorngv mbuo yaac nyei hnoi mbuo yaac mv duqv ndamv wuom hietv jienv oc bun ninh saax. Mv duqv mbenc wuom, ninh yaac mv duqv gorngv nziouv hnangv nor. Ninh gorngv hinc aengv hnangv nor, mbuo yaac mbenc daaih nzunc hnoi ninh dimv daaih aqv. Nzunc hnoi mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic se forqv haic nyei. Hnangv nor ninh gorngv beiv taux mbuo gaeqv lai gaeqv jou naaic daaih liuz, hnangv mbuo nzaaux nzunc hnangv fai nzaaux camv nzunc nyei daaih benx nyanc. Ninh gorngv hnangv nor, gorngv beiv taux naaic hnangv nor oc. Ninh nyei jauv, ninh se gorngv meiv daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Liuz yie hnamv daaih hnangv naaic nor mbuo zuqc aengx saax camv nzunc deix nyei. Hnangv nor mbuo dieh nzunc mbuo zuqc aengx ndamv wuom hietv jienv hnangv nor bun ninh nzaaux bun ninh saax. Yie se gorngv deix jienv naaiv gorngv nzaaux m'nqorngv-famv nyei jauv liuz taux mbuo naaiv 7 hlaax 14 oc. 14 zuangx mienh oc, yietc zungv nyei hnoi naaiv mbuo ninh nyei zoux gong nyei mienh, yiem miuc nyei mienh. Liuz mv nzunc naaiv mbuo taux naaiv mbuo nyei 7 hlaax 14 yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz hnangv nor. Dongh mbuo buov hung nyei fun-faqv, yie se daaih gorngv jienv naaiv, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung, yietc zungv domh nzoih duqv aqv norm hnoi. Se daaih gorngv wuov mbuo zuqc diem jienv taux 7 hlaax 14 naaic hnangv nor oc. 7 hlaax 14 naaic se mbuo nyei จะเดือน 9 วันที่ 6, se gorngv deix jienv naaiv wuov bun mbuo mienh muoz doic dauh dauh duqv hiuv yie mbuo mv bung nyei, naaiv Meiv Guoqv nyei hnangv nor. 7 hlaax 14 naaic. Liuz gorngv daaih, nzunc hnoi gorngv taux naaiv lungh ndiev nyei jauv, yie se gorngv diqv dien. Naaiv mbuo lungh ndiev ninh gorngv wuom jiex, jiex liuz taux douz nyei taux, douh jauv oix douh taux hnangv nor. Ih hnyangx aqv se daaih da'baav wuom hnangv naaic mv gaengh naaic jiex camv oc. Hnangv yie loz gorngv nor, Tin-Hungh nyei jauv, mbuo se daaih zunh daaih lungh ndiev nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Wuom ninh mv gaengh hlo jiex, hlo liemh zeih hlo, haih yiemx mbuo. Hnangv nor ninh nyei fun-faqv naamh nyouz heuc buov nzoih hung, nzunc nzunc zanc-zanc buov jienv mbuo mangc mv buatc, mangc mv buatc zinh hoz nyei jauv. Dauh oix yiemx, lungh muonz zanc ninh yiemx, oix torngx lungh muonz zanc ninh yaac torngx, oix mbaang lungh muonz zanc ninh yaac mbaang hnangv nor. Naaiv yienc naaiv lungh ndiev nyei jauv mv taux 2028 hnyangx, 30 liuz mbuo daaih duqv njien-youh oc. Yie se gorngv naaiv bun mbuo duqv hiuv. Lungh ndiev nyei jauv yienc daaih naaiv 2028 naaiv domh yienc naaiv lorqc, ninh nyei jauv ninh daaih gorngv hnangv naaiv mbaang yaac daaih dingh mbaang aqv. Liuz taux 30 mingh liuz naaiv 2030 hnyangx, liuz taux 2030 liuz nor mbuo daaih duqv daaih njien-youh, duqv jiex norm siang-hnyangx, duqv jiex bieqc norm mba'hnoi, siang-lungh ndiev mba'hnoi taux. Yie gorngv daaih jienv naaiv, liuz mv lauh naaiv lungh ndiev oc, lungh ndiev naaiv da'faanh gorngv hnangv mbuo naaiv baamh gen ninh haih cox lunc, ninh haih mborqv jaax, mborqv jaax daaih gu'nguaaic lungh daaih hnangv ndorm mbuoqc hinx ndaix nor, ninh mbuo nyei qiex ndaix naaic haih ndaix faaux lungh daaih hmuangx nzengc liuz nor naaic, hnangv nor liuz nor naaic, ninh yienc aqv, yienc lungh ndiev, ninh mbuo koiv-hungh mbuo mv mbienv ndau-ndiev naaiv mbuo baamh gen, mbuo ganh yienc mbuo ganh baamh gen nyei mienh baeqc fingx. Hnangv nor mv zeiz mbuo yiem gin yienc. Gorngv mbuo yiem gin yienc koiv-hungh mbuo mbienv nor daaih ndau mbaang aqv, daaih hnangv nor daaih biopv jienv daaih. Liuz caux mbuo wuom zaeqv jienv faaux, yiem haaix ndau haaix diuh haaix norm horngc, haaix norm laangz, haaix norm จังหวัด, haaix norm deic-bung, haaix norm อำเภอ deic naaic, oix yiem ninh daaih yiem aqv lorqc. Hnangv nor, yie se gorngv bun mbuo duqv hiuv. Naaiv duih yietc hnoi naaic daaih dorngx 1 hlaax nyieqc oc. Naaiv se hnangv naaiv, duih yietc hnoi dorngx 10 hnoi, duih 10 hnoi dorngx 1 hlaax nyieqc. Hnangv nor ninh wuom daaih haih yiem, ndau daaih haih mbaang. Hnangv naaic mbuo daaih nziouv oix zuqc bun mbuo bun faqv naamh nyouz, oix zuqc buov jienv hung. Hnangv naaic ninh daaih gorngv ninh nzuonx yaangh ninh goux jienv mbuo mienh maanh. Mv yietc lungh ndiev liuz nor, ninh mbuo ninh naaic ninh gorngv cuotv ninh nzuonx yaangh daaih naaiv mienh camv mv bieqc hnyouv oc. Nzuonx yaangh daaih ninh oix zuqc yienc lungh ndiev, yienc liuz lungh ndiev deic-bung daaih taux baengh hnangv nor, mienh camv daaih bieqc hnyouv hiuv duqv gorngv ninh nzuonx yaangh gengh zien nzuonx yaangh hnangv nor oc. Se gorngv deix naaiv lungh ndiev nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz haaix dauh eix duqv zuqc muangx se eix jienv naaiv, maiv eix mv zuqc muangx yaac mv benx nyungc. Liuz, yie gorngv taux naaiv mbuo gorngv mienh muoz doic, ninh mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz korv daaih taux naaic taux naaiv Tin-Hungh se jauv, naaiv mbuo gorngv tim mienh kuv nyei jauv. Naaiv yie gorngv daaih mv deix jauv yie gorngv muonc dien nyei bun mbuo, haaix dauh eix duqv zuqc muangx, eix duqv zuqc tim aqv, daaih tim jienv mingh aqv. Liuz, mv maaih gorngv mbuo yiem biauv, mbuo m'sieqv dorn yaac tim duqv benx nyei oc. Naaiv weic zuqc mbuo ih jaax naaiv Tin-Hungh ninh tiuv daaih naaiv m'sieqv dorn yaac sipv duqv mienv benx, buov duqv hung benx, heuc duqv benx, heuc duqv ninh njiec, heuc duqv ninh tengx duqv. Mv zeiz gorngv m'jangc dorn heuc duqv oc. Hnangv nor, yie naaiv mingh nyei fun-faqv haaix dauh mv gunv da'faanh maaih hnyouv saeng-zong nzipc zouv hnangv, faanh gengx ninh hnangv. Liuz nzunc hnoi ninh cin daaih haaix dauh heuc yaac daaih duqv nyei, haaix dauh tim yaac duqv nyei. Hnangv nor, gorngv hnangv mbuo daaih gorngv mingh miuc go haiz mingh mv taux liuz nor, mbuo ganh yiem biauv tim yaac daaih tim duqv. Gorngv hnangv mbuo daaih yie mingh wuov miuc, ganh maaih norm ziouv wuov miuc nor, maaih ninh yie wuov, ninh nyei hungh louh yie wuov, maaih ninh geh nyei nor, mbuo yaac mingh wuov tim yaac duqv nyei. Liuz nzunc hnoi naaic, mbuo mingh daauh hnangv, mv zuqc mingh nzengc i hmuangv. Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv naaic. Mbuo fu'jueiv dorh jienv mingh, hnangv gorngv fu'jueiv ni, ninh mbuo maaih i gox ni, ninh fu'jueiv dorh jienv maa mv duqv mingh yaac fu'jueiv mingh yaac duqv tim duqv nzengc hnangv nor, faanh dorh mbuo nyei haengh sic caux jienv mingh taux jiu jienv Tin-Hungh. Mbuo muangx nor oc. Naaiv se mv zeiz Yesu, mv zeiz yie mbuo guangc mienv nyei jauv. Naaiv weic zaangc mienv nyei jauv. Gorngv tim mienh kuv mv zeiz dorh jienv mbuo haengh sic mingh yaac nzunc hnoi naaic, mbuo gorngv hnangv mbuo tim Tin-Hungh hnangv, mv tim mbuo haengh sic nor weic mbuo guangc mienv yaac. Naaiv mbuo mv zeiz guangc mienv, naaiv Tin-Hungh ninh goux naaiv mienv nyei hungh. Ninh nzuonx yaangh ninh wuov zanc loz-hnoi ninh goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. A'zanc ninh goux taux yiem, goux mienv, mienv nyei hungh. Gorngv bun mbuo duqv hiuv hnangv naaiv. Mbuo zaangc mienv mv baac mbuo mv maaih hungh. Mv zuqc mbuo zaangc mienv mbuo maaih hungh, maaih mienh hungh cuotv seix. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv Bienh Hungh, a'zanc naaiv ninh heuc nzuonx daaih Tin-Hungh goiv daaih hnangv nor. Gorngv aengx bun mbuo bieqc hnyouv nor hnangv naaiv. Liuz nzunc hnoi goiv daaih liuz, a'zanc naaiv ninh zorqv mbuo, a'zanc gorngv mbuo mienh muoz doic haiz liuz, mbuo yiem mbuo biauv tim yaac duqv, faanh mbuo buov hung naaic ninh daaih gorngv 7 hlaax 14 daaih hnyangx-ndiev, norm hnyangx naaiv tim jienv mingh aqv. Ninh gorngv hnangv nor lorqc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo tim ding zanc kuv naaic hnangv jai gorngv nor mbuo tim jienv Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei gorngv wuov hutc mbuo nyei ครอบครัว naaic, daauh daaih wuov mbuo nyei ziouv wuov, liuz mbuo nyei gorngv i hmuangv ni mbuo gorngv dengh sic mienh mbuo tim jienv liuz tim bieqc mbuo fu'jueiv, liuz tim nzoih liuz wuov nzunc hnoi daaih tim bieqc naaiv mbuo nyei haengh sic zingh ginx buonc zouv jaa-fin hnangv nor, bieqc mbuo nyei jaa-fin liuz, bieqc mbuo ngoic zouv hnangv nor aqv. Daaih zorqv mbuo nyei, daaih tim mienh kuv naaic se zorqv mbuo nyei gorngv wuov mbuo yiem hlo saauv taux faix taux guaax fun-faqv mingh. Maaih deix mbuo gorngv mv duqv tim, duqv tim jienv Tin-Hungh hnangv. Maaih deix mv gaengh duqv gorngv wuov daaih wuov tim mienh kuv. Mienh kuv naaic mbuo yietc zaqc daaih tim jienv Tin-Hungh yaac duqv nzengc oc, mv benx hnyungv hnangv nor. Liuz hnangv tim jienv Tin-Hungh liuz, wuov nzunc hnoi mbuo aengx zorqv mbuo nyei ong-taaix tim jienv haengh sic mbuo tim jienv Tin-Hungh. Hnangv nor ninh daaih ziux gunv ziux goux mbuo ong-taaix caux jienv, mv zeiz guangc mbuo ong-taaix hnangv nor. Wuov nzunc hnoi ninh aengx njaaux ong-taaix nyanc biouv hnangv. Ih hnoi naaic ninh hnangv nor. Wuov nzunc hnoi benx fin benx doz, yiem yaac benx fin, yaangh yaac benx doz wuov hnangv nor. A'zanc se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haaix dauh eix duqv zuqc hnangv naaic. Liuz nzunc hnoi mbuo zorqv tim jienv, liuz nzunc tim jienv Tin-Hungh liuz, zorqv mbuo nyei gorngv mbuo yaangh mienh naaiv tim nzoih liuz zorqv yiem nyei aengx tim jienv Tin-Hungh, zorqv mbuo ngoic zouv aengx tim jienv Tin-Hungh naaic mborqv jaux bun jienv. Mbuo gorngv yaangh jaux tim jienv Tin-Hungh, yiem jaux mangc meih ziux gunv ziux goux, seng jaux mienh gorngv wuov zipv nyinh zipv nyouz, zipv nzoih yie mbuo fun-faqv naamh nyouz nyei nyinh nyouz hnangv nor, zipv nyinh zipv waac hnangv nor oc. Jiu baa ninh ziux gunv ziux goux tim nzengc mingh, yiem hlo tim jienv liuz nzunc naaiv tim mbuo nyei haengh sic, zorqv mbuo nyei haengh sic tim jienv liuz tim jienv Tin-Hungh. Liuz tim ngoic zouv, wuov nzunc mv dungx guangc mbuo ngoic zouv, mbuo lorqc kuv, zuqc tim jienv mbuo ngoic zouv aqv. Mbuo ngoic zouv haaix nyungc wuov, Aengx mborqv jaux, aengx yangh jaux hnangv nor, hnangv tim mbuo yangh nor, aengx yangh jaux tim jienv Tin-Hungh guangc zouv jaa-fin nor. Hnangv nor tim nzoih liuz, wuov nzunc hnoi jiex ninh mbuo ziouc mbuox, mbuox ninh mbuo, yangh nor jiex liuz, yie mbuo gorngv fun-faqv naamh nyouz. Jiex hnoi haaix dauh dorng jaa gorngv wuov yungz duqv, gorngv wuov mbuangz dorn-jueiv, haaix dauh yungz duqv guaax fun-faqv, yungz duqv nunc hnyangx faah zei, mv maaih zorqv mbuo huaax hungh buoqc mouz ziux gunv ziux goux, mv maaih fanh dongz aqv. Fanh dongz aqv, fanh dongz Tin-Hungh ziux gunv ziux goux, goux njiec hungh fei faix finx, nyatv jienv bun ninh daaix fing gorngv wuov mbuo nyei guaax benx fin doz aqv. Faix nyei ninh daaih benx fin aqv. Hnangv nor guai dingc lorqc. Mbuo yiem naaiv mingh nyei fu'jueiv naaic hnangv nor ninh gorngv hnangv naaic. Yie se daaih doqc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo oix hnangv nor tim jienv. Mbuo oix ei naaiv siang Tin-Hungh. Mbuo oix ei mbuo mienh hungh naaiv siang naaiv goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo daaih ei jienv siang naaiv hnangv nor tim jienv mingh aqv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo ei loz yaac tim mbuo haengh sic yaac duqv nyei, mv benx nyungc. Naaic mv dorngc wuov ninh mienh hungh ninh daaih goux jienv mbuo nyei, goux jienv mbuo ong-taaix nyei hnangv nor, mv dorngc. Mbuo oix zoux hec, mbuo tim jienv Tin-Hungh, mbuo nyei ong-taaix daaih tim nzoih Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo daaih tim duqv naaic deix jauv naaic, mv maaih gorngv mbuo mv maaih mienh hungh nor mbuo zoux mv duqv. Deix jauv naaiv yie mbuox mbuo hnangv naaic. Mbuo weic zuqc mbuo maaih mienh hungh nzuonx yaangh daaih goux jienv mbuo mienv, goux yiem goux yaangh aqv. Ninh goux yiem goux yaangh hnangv nor. Liuz mbuo daaih maaih norm mienh gorngv maaih norm ziouv, maaih norm wuov, maaih norm hungh daaih goux jienv mbuo. Mienh gorngv dingh njiec maaih ziouv, kuaix njiec maaih ngau. Mv nzunc naaiv maaih ziouv maaih ngau, maaih dingh njiec maaih ziouv, kuaix njiec maaih ngau. Hnangv nor, mbuo ong-taaix yaac maaih ziouv, mbuo yaangh yaac maaih ziouv. Hnangv naaic yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, haaix dauh bieqc hnyouv deix bieqc jienv hnyouv mingh hnangv nor. Mv bieqc hnyouv deix yaac mv benx nyungc. Mbuo haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc muangx, haaix douc jiex yietc dauh mbuox jiex yietc dauh, haaix dauh mbuo nyei gong-daqv zeqc buonc orqc hnangv naaiv. Hnangv yie mbuo buatc yiem nyei, buatc yaangh, yie mbuo buatc hnangv naaiv. Yie mbuo buatc mienv nyei jauv, yie mbuo daaih doqc mienv nyei waac nyei jauv bun mbuo yaangh mienh saeng-zong nzipc zouv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo daaih gorngv, zanc mbuo liepc miuc daaih, liepc mbuo norm miuc daaih, yietv liepc mbuo norm miuc daaih gorngv wuov saeng-zong nzipc zouv gengx jienv mbuo nyei, wuov mbuo nyei dongh zei heh douh jauv, mv guangc mbuo loz-hnoi nyei jauv. Mbuo gorngv mbuo ei siang hnangv, mv baac mbuo nyei mienv maaih nyei hnangv nor oc. Gorngv mbuo mv maaih miuc daaih liuz, nzunc hnoi mv maaih miuc daaih siou liouh mbuo nyei jauv, mbuo nyei dongh zei heh douh jauv, mbuo nyei gorngv zorng-zuqv ga'naaiv yaac mv maaih aqv. Guangc jienv mingh aqv, ei jienv Janx, zuangc jienv Janx nyei, zuqv jienv mingh liuz, mv maaih mbuo nyei zorng-zuqv nyei jauv aqv. Hnangv nor, Tin-Hungh nyei jauv ninh nzuonx yaangh daaih, ninh dimv taux mbuo baeqc fingx mienh maanh dimv daaih liuz, daaih heuc yie zunh waac daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor daaih zuqc liepc norm miuc daaih, gorngv wuov siou liouh mbuo nyei dongh zei heh douh, siou liouh mbuo nyei zorng-zuqv mbuo mienh fingx nyei jauv, mbuo mienh nziaaux mienh fingx naaiv hnangv nor. Yie se gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz wuov nzunc hnoi gorngv aengx dorh gorngv daaih tim mienh kuv nyei jauv naaic, aengx gorngv muonc dien. Hnangv mbuo tim mienh kuv naaic, mbuo maaih deix gorngv naaic gaax zorng sic jien. Hnangv zorng sic jien naaic, daaih zuqc zorng norm sic jien maaih norm jai. Naaiv se naaic mbuo muangx gaax, naaiv se zaangc mienv mienh fai mv zeiz zaangc mienv mienh oc. Oix zuqc nungc norm jai, oix zuqc norm sic jien, an jienv ndapv-orn gitv-orn. Mienh gorngv tim ding zanx kuv, tim ding zanx nzaangc sic jien hmei yienv, ndapv-orn gitv-orn, Tin-Hungh buv youc zeiv-fun. Naaic ninh nyei gorngv wuov sic jien daamv, sic jien baengx tim ndongc mbuo maaih norm yietc nyeic hnangv nor. Mienv yaac maaih, yaangh yaac maaih hnangv nor. Mbuo zuqc zorng norm sic jien an jienv. Liuz zorqv naaic mbuo zeiv naaic mbuo yietc zungv, yietc zungv maaih ba'ziex hmuangv yaac baac yiem yaangh luoqc louc, mbuo zuqc saauv nzoih. Naaiv 1600 gorngx zeiv hnangv nor jiu baav Tin-Hungh. Ninh mv nongc camv lorqc, zeiv naaic hnangv nor. Ninh daaih ong-taaix yaac mv zuqc nongc camv nyaanh nyei jauv. Mienv naaic Tin-Hungh naaic ninh mv zuqc nongc nyaanh, naaiv mbuo ong-taaix naaic oix zuqc nongc nyaanh hnangv. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz Tin-Hungh nyei jauv naaic, nyaanh zinh nyei jauv naaiv ninh mv zuqc nongc lorqc, ninh maaih camv gorx oc. Yie se gorngv naaiv bun mbuo liuz ninh mbuo yiem guaax tin-dorngh nyei jauv. Deix jauv naaiv ninh zungv ninh mbuo nyanc doz nyanc biouv nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo biouv-gorqv naaic zuangx nzoih biouv hnangv nor oc. Naaiv se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo tim ding zanc kuv nyei jauv. Liuz mbuo naaiv zorng daaih, naaiv zorng norm sic jien, sic jien naaic gu'nyuoz mbuo zorng haaix nyungc yaac duqv nyei. Zorng korv-ndeic yaac duqv, zorng haaix nyungc, zorng naaic mbuo nyei nyaanh mbaatv yaac duqv nyei, 66 mbaatv an jienv naaic gu'nyuoz. An jienv naaic gu'nyuoz duqv hnangv nor hnangv, mv zuqc zorng haaix nyungc camv. Daaih zorng an jienv naaic norm sic jien ndapv-orn gitv-orn gorngv mbuo ganh bieqc ziouv zorng jienv naaiv mv baac oix zuqc norm buo ndorm. Liuz zuqc norm buo ndorm liuz mbuo daaih jaiv duqv norm sic jien. Gorngv mv jaiv daaih an jienv naaic hnangv nor. Liuz se daaih ndamc orn gitv orn nyei jauv, tim ding zanc kuv nyei jauv, tim daaih mbuo nyienh ding buangv dorngh nyienh kuv buangv orqv hnangv nor, mbuo nyienh ding nyei jauv tim daaih zanc ding zanc kuv nyei jauv hnangv naaic. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo tim nyienh ding nyei jauv. Maaih deix gorngv naaic gaax yie, naaic gaax naaiv Tin-Hungh mbuo gorngv mbuo nyei jauv mbuo mingh mv taux miuc, yiem go haic nor, mbuo yiem biauv tim duqv nyei fai nor? Duqv nyei oc. Duqv nyei, mv daaih oix zuqc hnangv mbuo oix zuqc tim hnangv nor tim, daaih yiem hlo tim taux faix, tim taux nzengc mingh hnangv nor. Aengx zorqv mbuo ong-taaix aengx tim jienv Tin-Hungh, zorqv mbuo nguaaic zouv aengx tim jienv hnangv nor oc. Liuz hnangv jiex gorngv nor, mv dungx la'kuqv, mv dungx jangx jienv. Tim nzoih liuz mbuox huaax hungh buoc mouh, njang nor jiex liuz yie mbuo guaav fun-faqv naamh nyouz yungz duqv nunc hnyangx guaav zei, mv hnangv zorqv mbuo huaax hungh ziux gunv ziux goux aqv. Zorqv Tin-Hungh nyei fingx-sopv njiec daaih ziux gunv ziux goux nor, mbuo daaih gunv hnangv naaic gorngv. Hnangv naaic gorngv liuz wuov zuqc nor mbuo yungz guaax nyei mienh kuv mbuo yaac mv zuqc tim, daaih zorqv Tin-Hungh daaih tim jienv aqv. Tim jienv Tin-Hungh aqv hnangv nor. Naaiv se gorngv deix tim mienh kuv nyei jauv hnangv naaiv bun mbuo. Maaih gorngv maaih deix mbuo gorngv yiem wuov miuc fatv, hnangv yiem wuov miuc fatv nor, mbuo yaac mingh wuov miuc tim yaac duqv nyei. Mingh wuov daaih Tin-Hungh nyei miuc hnangv nor oc. Mingh wuov maaih mbuo maaih m'geh, maaih mbuo geh nyei hnangv nor, maaih m'geh mienv, maaih Tin-Hungh nor maaih m'geh mienv aqv, maaih m'geh baeng aqv. Hnangv nor mbuo daaih mingh wuov miuc tim. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Se naaiv a'zanc naaiv se mienh gorngv mienh hungh ninh daaih maaih geh oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Naaiv se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, mbuo oix zuqc geh oix zuqc longc hnyouv nyei. Dauh dauh geh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh naaiv lungh ndiev. Ninh mv hnangv loz-hnoi, mbuo gorngv buatc hnangv loz-hnoi mv hnangv aqv. A'zanc naaiv ninh yienc jienv mingh, goiv jienv mingh, liuz lungh ndiev faanh lunc jienv mingh, ninh yienc jienv mingh hnangv nor, jiex jienv wuom mingh, jiex jienv douz mingh hnangv nor, ndau mbaang jienv mingh, biopv lungh muonz ninh daaih mbaang, ninh daaih mbaang, mv zeiz gorngv loz-hnoi zanc mbaang, mbaang haaix zanc ninh daaih mbaang aqv, ninh daaih hnangv naaiv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, haaix dauh haiz liuz, ei duqv zuqc ei jienv, ei jienv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo tim jienv Tin-Hungh naaic liuz, mbuo oix zinh hoz, mbuo nyei mienv mbuo daaih mbuo saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, mbuo oix ei siang, yaac ei jienv Tin-Hungh naaiv siangv nyei hec nyei, mv zuqc zoux nyungc nyauv. Haaix dauh nzuonx seix hnangv yie gorngv nor, nzuonx seix yaac daaih bung diuh geh mbuo daaih mborqv jienv lorh hoqc jienv ninh sin-zei. Mienh gorngv ninh gengh gox aqv, mbuox Tin-Hungh naaiv ninh gox aqv, mbuo gengh ninh nzuonx seix nyei nor, mbuo zuqc mborqv jienv ninh nyei, mborqv jienv lorh hoqc jienv ninh se mingh taux haav ninh dorngx mingh, zangx ninh zouv zangx ninh dorngx, ninh se se dorngh, mbuo an njiec ninh dorngx wuov. Wuov zanc nor mbuo mborqv nzoih lorh, mborqv nzoih hoqc, heuc huing nzoih naaic. Mienh gorngv hnangv nor. Liuz wuov zanc nor naaic, an jienv liuz nzuonx daaih, daaih bungx jienv domh geh Tin-Hungh mbuo daaih dorh faaux nyei, dauh mienh naaic daaih faaux guaax tin-dorngh mi'aqv, faaux ninh dinc mi'aqv. Wuov zanc nor ninh daaih aengx cui mbuo fun-faqv naamh nyouz. Ninh hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv ninh sin se nzengc nyei, benx fin benx doz. Ninh daaih gorngv jienv yaangh yaac benx fin aqv, yiem yaac benx doz. Zuov deix hnangv nor ninh mbuo daaih mienv daaih buv youc mbuo. Hnangv naaiv yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, haaix dauh haiz liuz, haaix dauh se daaih haiz eix jienv hnangv nor, mv eix deix yaac mv benx nyungc. Gorngv hnangv mbuo jiex hnoi gorngv mbuo ei jienv siang nyei, mbuo yaac mv zuqc daix jai daix dungz camv, daix zoqc nyei. Gengh zam ben naaic mbuo maaih haengh sic nyei, mbuo mv haih guangc mbuo ong-taaix nor, mbuo daaih zuqc daix norm baav jai bun mbuo ong-taaix. Biangh biouv naaiv haaix Tin-Hungh daaih zuqc nongc nyei, hnangv nor fongc horc. Zuqc maaih la'njoux, hnangv haaix njoux yiem njoux yaangh nor, la'njoux naaiv mv haih guangc hnangv nor. Se gorngv deix la'njoux wuov zanc naaiv benx doqc, laaix zuqc yie bungx jiex cietv jieqv mbuo njaangh benx cuotv doqc daaih. Hnangv nor yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz hnangv haaix nor mbuo gorngv zoux faix yaac daaih zuqc nongc naaiv la'njoux oc, la'njoux naaic mv haih guangc aqv. Hnangv nor yie se gorngv bun mbuo, zanc daaih div duqv la'njoux weih dorngx div mbuo nyei saeng-kuv, dorngx mbuo nyei dungz hnangv nor. Naaiv se gorngv bun mbuo duqv hiuv hnangv naaiv mienh maanh baeqc fingx haiz liuz gorngv tim ding zanc kuv nyei jauv hnangv nor. Liuz gorngv taux mbuo mienh muoz-doic aengx gorngv daaih gorngv naaic gaax yie, wuov ndau wuov, mbuo gorngv maaih deix gorngv fiou fim gong-daqv nyei jauv, zorqv wuov gu'jueiv nyei jauv wuov gu'nguaaz oix corqv saeng, mbuo zorqv mingh deix naaic, naaic gaax yiem biauv zoux duqv naaic, biauv naaiv zoux maiv nangc benx, biauv naaiv benx zuqc mbuo mv haih bungx geh ninh dorh faaux. Naaiv mbuo biauv naaiv tim ding zanc kuv duqv nzengc nyei. Naaiv gorngv hnangv mbuo maaiz zuiz nyei jauv nor, mbuo zuqc mingh wuov miuc aqv. Hnangv nor, miuc ninh daaih ninh haih bungx geh, haih bungx geh bungx naaic domh geh faaux, fu'jueiv naaic ninh mbuo dorh faaux guaax tin-dorngh hnangv nor oc. Se gorngv deix jienv naaiv, naaiv nyei naaic maaiz zuiz, maaiz nzoih zuiz liuz mbuo zoux caa zoux dorngc, dorngc daaih maiv fungx zoux, oix mangc Tin-Hungh tengx mbuo guangc zuiz, siex mbuo nyei zuiz-nipc. Dorh mv dauh fu'jueiv mbuo gorngv jienv liuz nzunc hnoi, mbuo dorh faaux guaax, dorh faaux guaax tin-dorngh mingh, Wuov zanc cietv zieqv mbuo aengx dorh daaih aengx njaaux sou. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv yie buatc nyei jauv oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, gorngv hnangv mbuo guangc zuiz nyei jauv, deix jauv gorngv mbuo yiem mbuo biauv naaiv zoux mv nangc benx, zoux mv nangc haih mingh. Oix zuqc mingh wuov miuc, mingh wuov miuc liuz maaih Tin-Hungh nyei geh, maaih ninh nyei, maaih ninh, ninh haih bungx duqv geh faaux dorh mbuo nyei guaax faaux guaaic tin-dorngh. Naaiv maaih cietv zieqv mbuo goux aqv, mbuo aengx koi horqc daaih njaaux sou, yiem guaaic doqc, yiem guaaic cietv zieqv mbuo dinc hnangv nor. Wuov zanc naaiv torqv saeng daaih naaic guai gau lorqc, m'deix naaic hnangv yie gorngv nor zaengx ndaatv ndaix wuov nyungc lorqc, mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv hiuv liuz ei jienv Tin-Hungh oc. Haiz liuz nyei jauv yie se ih ndorm duqv tengx mbuo Tin-Hungh mbuo douc deix jienv naaiv gorngv taux mienh muoz-doic, mbuo haiz liuz gorngv mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, Janx-Zei deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, mienh maanh baeqc fingx mbuo haiz liuz haaix dauh eix duqv zuqc hnangv jiex gorngv nor tim jienv Tin-Hungh. Yiem naaiv 7 hlaax 14, mv norm hnyangx naaiv mbuo daaih tim jienv mingh lorqc, ninh daaih gorngv mv bun jiex norm hnyangx, ninh gorngv hnangv nor heuc tim taux nzengc Tin-Hungh, ninh gorngv hnangv nor. Se daaih bun duqv ninh mbuo aengx oix dieh norm hnyangx, ninh mbuo hnoi yienc lungh ndiev. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh oix zuqc จัดการ nyei, oix zuqc gengh tengx sin nyei, guaax hnyouv nyei oc. Mv deix jauv naaiv mv zeiz gorngv daaih zoux haaix nziaauc nyei jauv, naaiv mietv nyei jauv oc. Yie se daaih zunh tengx mietv zunh waac daaih bun mbuo. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx se daaih ei jienv, mv eix mv zuqc yaac mv benx nyungc oc. Naaiv mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen dauh dauh oix zuqc fiou gengh fiou fim fiou gong-daqv nyei jauv. Mv fiou gong-daqv naaiv maaih norm ziangh hoc daaih duqv buangh aqv lorqc. Mv deix jauv naaiv yie mbuox mbuo hnangv naaiv, nyei jauv lungh ndiev nyei jauv yienc nyei jauv naaiv oc. Mbuo buatc gorngv hnangv haaix daaih yiem duqv nyei mv taux niaa, maaih norm ziangh hoc taux lorqc hnangv nor. Naaiv lungh ndiev naaiv ninh daaih goux jienv oc, naaiv Tin-Hungh naaiv ninh nzuonx yaangh ninh goux jienv naaiv lungh ndiev nyei jauv. Yie se ih ndorm duqv tengx ninh douc deix waac jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv oc. Yie se douc daaih bun mbuo yietc zungv yietc zuangx fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh baengh orn ov, yiem naaiv mingh dauh dauh buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, zipv ninh tin-fingx deic sopv ziux jienv mbuo dauh dauh baengh orn buv youc mbuo dauh dauh mienh ding hengh wangc yienc kuv feix gueix baengh orn ov. Fingx gorx, yie aengx tengx dauh gorx naaic joux. Ninh gorngv taux tim Tin-Hungh naaic, ninh mbuo guaax jiex dang nyei naaic, tim naaic, oix zuqc ganh ca'lengc maaih deix waac fai zeiv fai haaix nyungc gorngv fai daaih wuov tim jienv hnangv fai hnangv nor naaic, ninh gorngv aqv. Naaiv mbuo guaax dang, guaax dang yaac daaih oix zuqc tim jienv Tin, maiv zuqc gorngv oix zuqc haaix deix waac gorngv daaih duqv naaic hnangv lorqc. Daaih juangc naaic nzengc, daaih juangc naaic nzengc. Jiex liuz tim jienv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, mbuo mv gaengh guaax dang wuov deix yaac maiv zuqc guaax. Naaiv mbuo guaax guaax lungh zaangc nyei tin-fingx aqv, guaax guaax lungh zaangc aqv. Mbuo mv zeiz guaax ndau ziepc fingx dang naaic, mbuo mv duqv guaax, guaax guaax wuov Tin-Hungh nyei dang aqv. Zanc naaiv mbuo tim Tin-Hungh daaih benx fim aqv nyuoqc. Mbuo guaax ziepc fingx dang naaic zungv mv haih benx fim benx doz lorqc hnangv naaic. Douc jiex sai, douc jiex sai yaac daaih tim duqv nyei, guaax jiex dang tim. Sai yie naaiv yie zungv daaih tim nzengc aqv. Daaih naaiv nyei fu'jueiv hmuangv doic daaih tim nzauh Tin-Hungh aqv. Naaiv naaic yie se gorngv deix jienv naaiv. Liuz nyungc hnangv gorngv mbuo tim jienv Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo gorngv naaiv jangx taux mbuo nyei ong-taaix la'haaix, ninh mbuo oix siangx ong-taaix la'haaix, mbuo daaih benx nyei orqc. Benx nzengc, mbuo oix siangx mbuo ong-taaix. Yie haih la'kuqv nyei maa, yie oix nungc jai, mbuo oix daix jai duqv, oix daix ngongh, oix daix hnyouv daaih duqv nzengc lorqc. Deix jauv naaic mv dorngc lorqc. Mbuo ganh maaih nyaanh oix zoux daaih zoux duqv, ninh maiv dorngc, ninh maaih hungh goux jienv nyei. Nduov wuov oix daix jai siangx la'haaix yaac duqv nzengc, mv benx haaix nyungc, ei loz-hnoi yaac duqv nyei. Liuz gorngv oix zoux mbienc nor, mbuo daaih maaiz biangh maaiz biouv la'haaix daaih buov hung, nduov wuov gengx ninh mbuo hnangv nor daaih duqv fih hnangv nyei. Hnangv naaic gorngv mbuo, yie zanc yie daaih mbienc nyei, yie oix zoux hnangv loz, yie oix ei loz, mbuo daaih ei jienv loz, daaih mv benx nyungc. Ei jienv Tin-Hungh, ei jienv oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei daaih zipv mienv, mbuo daaih oix zuqc koi Tin-Hungh ndaangc, koi liuz Tin-Hungh daaih bieqc mbuo ong-taaix hnangv nor. Liuz zuqc nor mbuo daaih ninh goux jienv nyei, ninh daaih goux jienv mbuo ong-taaix. Gorngv hnangv mbuo daaih, yie oix ei siang, yie oix ei siang, yie oix daix jai daix dungz bun nyei mae nyei die nyei maa, yie mbeix mbeix daaih nyei maa fai hnangv nor, oix nyanc, mbuo daaih daix duqv nyei, mv dorngc lorqc. Deix jauv naaic, mbuo daix daaih aengx siangx nyei, siangx mbuo domh mienh diex maac ni, oix siangx ngoic zouv ni, oix siangx hnyouv ni, mbuo zoux yietc zoux duqv. Yie haiz gaengh ei siang, yie baac buov hung bun Tin-Hungh nyei, yie mv baac daaih oix zuqc ei jienv lunx nyei loz-hnoi jauv. Yie zanc yie daaih haih zoux sai nyei, oix zoux yaac daaih zoux duqv, mv dorngc. Deix jauv naaic, yiem mbuo mbienc hnangv, yiem mbuo mbienc hnangv, yiem mbuo maaih zinh maaih nyaanh oix zoux hnangv zoux duqv. Zuqc cingv Tin-Hungh ndaangc hnangv nor. Hnangv gorngv mbuo buov hung mienh caux nduov wuov tim jienv Tin-Hungh nor, mbuo zoux hnangv loz-hnoi duqv, mv baac mbuo zuqc cingv Tin-Hungh ndaangc liuz mbuo daaih cingv diuh nyungc mienv la'haaix. Haaix zanc naaiv jei gorngv naaic mbuo tim ding, mbuo tim kuv, zungv tim mbuo yaangh liuz daaih tim mienv kaav ni. Oix zuqc cingv Tin-Hungh ndaangc. Mienh muoz aac, hnamv daaih fin-gorx gorngv nzunc nor daaih, ndau wuov mienh muoz mbuo maaih waac maaih hnyouv mv bieqc hnyouv, corc bieqc hnyouv aqv. Nzunc fin-gorx gorngv daaih muonc nyei. Liuz hnangv gorngv haaix norm dorngx muangx liuz mv bieqc hnyouv, yie mbuo naaic mv taux fai fin-gorx jangx mv taux gorngv nor, aengx gorngv waac daaih naaic yietc duqv nyei oc. Nyei se yie aengx gorngv diqv dien nor, aengx bungx ndortv dien mienh liuz nor, yie aengx gorngv diqv dien naaiv 7 hlaax 14 nyei jauv oc. Naaiv 7 hlaax 14, mbuo maaih deix mv gaengh duqv borqv japc zaangv aqv. 7 hlaax 14 naaiv borqv oc, aengx borqv domh mienh japc zaangv ziangh aqv hnangv nor. Borqv naaiv mienh gorngv yangh doz nyei japc zaangv ziangh jienv hnangv nor oc. Naaiv se gorngv deix jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv borqv jienv naaiv daaih ndaauv nyei lorqc nyei jauv naaic, mbuo yie se gorngv deix jienv naaiv, mbuo yaac mv nangc maaih baengc nyei jauv oc. Yie se gorngv deix jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, duqv mbuo haaix dauh duqv borqv Tin-Hungh nyei japc zaangv, duqv borqv nzoih Tin-Hungh buang nzoih waac, mbuo deix naaiv za'gengh, da'gengh yiem duqv naaiv lungh ndiev nyei lorqc. Yie buatc nyei jauv yie se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, haaix dauh haiz liuz haih eix jienv Tin-Hungh nyei jauv oc. Naaiv se daaih gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh baengh orn oc. Naaic gaax domh nauz nyei, domh nauz gorngv duqv oix tim Tin-Hungh deix, duqv wuov, mv haih mingh miuc nor, ga'yiem biauv zoux naaic, ninh mbuo oix zuqc maaih 1600 gorngv, 1600 gorngv. Naaic whole family, whole family, mbuo yietc zungv yietc biauv mienh aqv, mienv yiem yangh mbuo naaic nzengc zeiv. 1600 gorngv aqv, caux yietc norm lai-njoux, caux yietc norm jai, caux i norm biangh, mbuo zuqc tim sieqv, tim m'jangc, maaih biangh siqv caux biangh baeqc. Nyei jiex daaih nyungc, hnangv dangh gorngv ninh mbuo yaac mv haih sipv mienv, ninh mbuo mbenc ziangx nyei, ninh mbuo hnangv haaix nor zuqc heuc Tin-Hungh hnangv nor. Mv daaih gunv heuc, mv daaih mbuo m'sieqv dorn, mbuo tim yaac duqv, m'sieqv dorn tim yaac duqv, hnangv jiex gorngv mv zuqc m'jangc dorn tim mbuo daaih. Yietv daaih mbuo gorngv heuc nzoih, mienh gorngv Tin-Hungh ih hnoi zunh nyinh box waac, zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouh saeng-zong nzipc zouv, gengx zienh gengx singx, bun mbuo dauh dauh maaih lingh maaih singx ih hnoi. Yie mbuo ei zienh ei singx aqv, torqv hung gengx zienh gengx singx ih hnoi nor ziouc buov hung daaih zorqv naaic juqv diuh hung buov jienv ziouc baaix gorngv aqv. Gorngv taux ih hnoi Tin-Hungh nzuonx yaangh zunh nyinh box waac tim ding zanx kuv. Yie mbuo se ei mbuo ih hnoi tim ding zanx kuv, tim ding zanx nzaangc mengh hung, zorng daaih sic jien hmei yienv, faix bux hungh zinh, ndapc orn gitv orn yiem jienv naaiv, an jienv naaiv 1000, zorqv wuov sic jien don jienv naaic 1600 gorngv zeiv naaic don jienv aqv. 1600 gorngv zinh zeiv, ndapc orn gitv orn an naaiv zueiz weic nor, tim ding zanx kuv, tim ding zanx nzaangc sic jien hmei yienv, faix bux hungh zinh, ging jiex Tin-Hungh, ziux gunv ziux goux. Mv nzunc nor mbuo ziouc heuc nzoih Tin-Hungh kuv fing, nyutc daaix lingh hungh, mbuoqc mouh singx zouv luangh hungh, cing-ginx hungh, tin-zou hungh, feix koiv luangh hungh, zienh koiv hungh, cietv ziev lingh fin dorngh hungh, nzuonx daaih nguaaic nguaaic yiem zoix miuc dorngh daauh zaangc. Ih hnoi yie mbuo gorngv wuov saeng-zong nzipc zouv yie mbuo biauv mv baac yie mbuo maaih miuc yiem wuov miuc dorngh. Yie mbuo mingh mv taux mv baac ih hnoi yiem nyei jaa muonc daauh zaangc. Ih hnoi gengx zienh gengx singx, saeng-zong nzipc zouv, dipv haaix zei dipc cuotv mengh hung, tim ding zanx kuv, tim ding zanx nzaangc mengh hung, maaih zienh zueiz weic nor, mbuo daaih gorngv nzoih deix jauv. Mbuo haih gorngv, m'sieqv dorn yie haih gorngv nyei deix jauv naaic. Gorngv nzoih liuz, wuov nzunc hnoi ziouc baaix, baaix nzoih zorqv dongh hung cipv jienv, cipv jienv nzoih zorqv jaux mborqv aqv. Wuov nzunc naaic, yaangh jaux naaiv yie mbuo haaix dauh haaix dauh heuc haaix nyungc tim meih Tin-Hungh, yiem jaux meih yaac oix zuqc ziux gunv ziux goux ninh nor. Daaih naaic, sengx jaux zipv nyinh zipv nyouz, ceng-ndongh sorqv buv nyienh ding ziux youc nor, mborqv jaux aapv hnangv. Mborqv nzoih daaih daam deix jauv naaic, mborqv taux faix, mborqv taux hlo, mborqv taux nzengc mingh. Mborqv taux nzengc mingh liuz, nzunc hnoi mbuo aengx nzunc tim haengh sic aqv. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo nyei haengh sic haaix nyungc wuov, zuangx dorngh taaix weic buonv-zouv jaa-fin, naamh horngc nyouz horngc yietc zuaqc, haaix dauh jaa-fin ziouv haaix nyungc mbuo aengx koi nzoih aengx tim jienv Tin-Hungh. Nor mienh gorngv zuangx dorngh taaix weic buonv-zouv jaa-fin yietc juangc tim nzoih Tin-Hungh nor. Tim nzoih liuz mbuo nyei haengh sic zuangx dorngh taaix zouv jaa-fin tim jienv liuz, wuov nzunc naaiv aengx bieqc mbuo nyei ngoic zouv aqv. Mbuo mv tim mangc mv duqv la'kuqv oc. Dangh la'kuqv mbuo ngoic zouv naaiv, naaiv aengx maaih waac. Dangh mbuo ngoic zouv aengx gorngv ninh mv duqv bieqc Tin-Hungh nor. Wuov nzunc naaiv mbuo zaqc aengx gorngv mbuox mbuo ngoic zouv, ih hnoi yie ngoic zouv jaa-fin yietc juangc aengx tim jienv Tin-Hungh naaic, daaih mborqv jaux daaih hnangv mbuo tim mienh ding daaih hnangv nor tim jienv, tim jienv ziux gunv ziux goux, yiem benx fin, yaangh benx doz, yaangh benx fin, yiem benx doz. Hoz hnoi yie mbuo mienh maanh baeqc fingx cuotv jien cuotv mengh cuotv hoc nor, mbuo daaih gunv gorngv haih gorngv camv gorngv camv, haih gorngv zoqc gorngv zoqc deix jauv naaic mv benx nyungc lorqc. Deix jauv hnangv nor, ding mienh ding nyei jauv yie se gorngv deix jauv naaiv bun mbuo dauh dauh baeqc orn. Nzunc naaiv bieqc mienh muoz naaic camv deix yie gorngv mv haih lorz sipv mienv mienh deix naaic, ninh mbuo haih gorngv camv deix. Naaic mbuo yaac mv zuqc gorngv camv lorqc. Daaih da'yietv daaih mbuo diem duqv deix jauv nzengc daaih liuz nor, mbuo yietv Gorngv, Ov, ih ndorm yie haaix nyungc hnoi yie tim mienh kuv, ih ndorm yie tim aqv. Naaiv meih daaih mbuox nzoih Tin-Hungh, ninh daaih mbuo daaih buov hung naaic ninh daaih hiuv nyei lorqc. Naaiv ninh daaih zunh daaih heuc mbuo tim mienh kuv naaic, ninh daaih hiuv nyei lorqc. Hnangv naaic. Fih gorx, ih zanc naaiv mbuo 7 hlaax 14 norm zipv naaiv mbuo nduov wuov aengx borqv doh nyuonh jiepc zaangv, aengx maaiz zuiz, liuz aengx nduov wuov nzaaux nqorngv, aengx saaux nqorngv, saaux nqorngv famv. Mbuo mv duqv mbenc wuom, mv baac zuqc maaih camv nzunc nyei, camv nzunc saaux lorqc. Ninh gorngv naaic, nduov wuov borqv doh nyuonh jiepc zaangv, maaiz zuiz liuz aengx saaux nqorngv famv buo nyungc. 7 hlaax 14 naaiv mienh muoz mbuo oc, jangx jienv oc, janx nyei ดวงเก่า วันที่ 6 oc, mbuo mienh nyei 7 hlaax 14. Maaih cong-mengh wuom, maaih ndie, maaih zoih. Taux fatv dien, maaih ziangh hoc mbuo taux fatv dien, mbuo se gorngv bun mienh diev jai, ninh mbuo dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev dauh dauh hiuv hnangv nor. Bieqc hnyouv oc. Hnamv daaih nduov wuov maaih mienh muoz korv daaih naaic. Mbuo jaa naaic mienh deix maaih deix bieqc hnyouv nor, naaic gorngv mbuo guangc mbuo ong-taaix fai maiv guangc lorqc, mbuo ong-taaix yie mbuo daaih goux Tin-Hungh goux jienv nyei hnangv nor oc, goux jienv mbuo mv guangc, mv mborqv mbuo mienh dieh longx guangc lorqc, zaangc longx, mienh dieh longx maaih longx nyei. Ninh nor daaih haaix dauh mbuo ga'daaih mbuox yie, mv baac ninh mbuo mbuox yie ga'haaix, mbuox ninh hnangv la'kuqv jangx gorngv nor, mbuo yiem mbuo nqorngv famv nzang diqv dien. Gorngv yietv saaux ninh, ov, gauh nzang longx hoz, fiuv fiuv gong-daqv mienh gengh nqorngv famv saaux gengh nzengc, gengh nzengc. Hnangv ninh gorngv nor, hnangv ninh gorngv meih, hnangv ninh gorngv mbuox yie naaiv, la'weic maiv dien nyei, ninh gorngv hnangv mbuo nyei jou nor, mbuo gaeqv daaih naaic, naaic gaax mbuo nzaaux nzunc nzunc hnangv fai se aengx nzaaux nzunc nzunc hnangv nyanc hnangv fai aengx nzaaux camv nzunc nyei nor, ninh gorngv naaic nyei. Ninh gorngv naaic nyei, yie hnamv daaih nor mbuo zuqc aengx caax camv nzunc nyei nyuoqc. Mv zuqc mbuo zuqc saax oc, zuqc saax hietv jienv wuom. Nzengc dingc lorqc, yie naaiv mingh gengh guai haic lorqc. Saax nzunc nzunc yie daaih saax lorqc, daaih fai maaih. Mbuo zuqc saax lorqc, yie hnamv daaih mbuo naaiv ba'laqc, mbuo naaiv gengh ba'laqc nqorngv famv haih nzang haic. Yie daaih gorngv la'kuqv mingh diuh suiv maeng, jiex nor mbuo mienh muoz-doic oc, taux 7 hlaax yaac jaa yie la'kuqv dien mv daaih fin-jiex gorngv yie zuqc aengx la'kuqv nyei. Mv nzunc naaiv taux 7 hlaax 14, mbuo nyatv Tin-Hungh nyei hungh aqv. Mbuo taux 7 hlaax 14 mbuo duqv nyatv hungh caux jienv cietv zieqv mbuo nyei. Mv nzunc naaiv dorngh hungh oc, naaiv feix koiv luangh hungh oc, jangx jienv feix koiv luangh hungh nyei feix maeng, nyatv jienv, ninh bun diuh fei cuotv daaih caux jienv nyatv feix maeng caux feix siqv, naaiv wuov hungh siqv nyatv jienv duqv. Hnangv nor, taux 7 hlaax 14 mbuo duqv oc. Hnangv nor, se naaiv mbuo wuov feix koiv luangh hungh nyei oc. Yie se gorngv hnangv naaiv, yie se bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz liuz, mbuo naaiv miuc nyei mienh oix zuqc diem jienv oc, feix maeng oc, mv zeiz feix jieqv oc, feix maeng. Feix maeng aqv caux naaiv hungh nyatv jienv, mbuo nyatv loz deix nor mbuo tiuv aqv, tiuv siang aqv, tiuv siang, loz siang, loz siang hungh nyatv, caux diuh feix maeng nyatv jienv hnangv nor oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh diem jienv hnangv nor, taux 7 hlaax mbuo duqv buatc duqv nyatv aqv. Ok, yie aengx share dien, jaa yie gorngv taux yie haiz lungh nqorngv haiz nqorngv famv ga'naaiv zoux gong naaic, deix naaic mienh muoz mbuo yaac mv zuqc sienx nyei oc. Mienh muoz ganh zuqc seix mangc liuz hiuv oc. Mv zuqc jiex daaih, daaih yiem hnoi daaih taux naaiv, nyatv jienv diuh suiv maeng liuz, muonz nyei nzuonx zuqc mbeix buatc aqv. Yo, mbeix buatc naang naaiv hlo, daaih lui mv lui nyei gan jienv daaih yie laatc gorn ga'hlen naaic jiex. Haiz yie mv maengx bung nduov wuov, janx mbiouv mbiouv ninh mbuo yaac mv haaix dauh buatc, yie ganh buatc hnangv. Liuz aeqv, cuotv ndau nyei biauv-hlen mingh nor hoc naaic naang, naang mv gaengh cuotv lorqc. Ga'sie yie mv jangx bung daic wuom nor, mingh taux yietv hnyouv wuom daic hnangv, ziouc buatc wuom naaic mbunc daaih cuotv daaih, cuotv duqv norm wuom-domh daaih. Dangh hnangv ziouc buatc naang cuotv ninh, ninh laatc lopc naaiv hlo mienh muoz. Diuh diuh nyei gan jienv laatc jiex liuz, yie gan jienv mingh mangc, yie mangc biauv-gorqv cuotv diuh daaih nor, kuing jienv ndeng jienv nor mangc yie, zorqv ga'naaiv yietv zoi ninh mv biaux. Aav, daaih ih zanc jiex dongh wuov domh naang lopc naaiv hlo diuh naaic, jiex laatc motv hnangv bung nyei, aengx yie mangc nyei naaiv mbuo mv bung naaiv janx wuov, janx kaeqv naaiv jiex mangc naaiv guaax, aengx buatc maaih diuh naang aengx daamx jienv wuov. Naaiv hmuangv buatc naang ndaaih hlo ni, naaiv hnoi caux dongh nauz, mbuo dongh nauz oc. Mbuo duqv feix maengx nyatv jiex, jiex nor mv baac ninh naaiv ninh yietc zungv nyei 12 fingx mbuo gorngv fun-faqv nor, dauh dauh zuqc aengx nyatv jienv. Nyatv jienv naaic hnangv naaic ninh wuom, mbuo hopv wuom yaac mv butv gaeng, mbuo zanc naaiv feix koiv lorz hungh naaiv ninh mbuo doqc wuom cuotv naaiv baamh gen. Mbuo hnangv yie gorngv naaiv wuom-ziqc cuotv, cuotv daaih bun mbuo hopv naaic haih mbuo nyei sin-sei haih benx gaeng nyei. Yiem hnoi yie loc gorngv bun mbuo buov wuom hopv naaic, mv nzunc hnoi ninh aengx heuc ninh mbuo mbeu diuh suiz daaih bun mbuo nyatv jienv, mbiuv jienv naaic se gorngv hnangv benx wuom nyei. Mbuo jiex nor mbuo nyatv jienv. Mienh muoz Doic mv duqv bieqc hnyouv dorngx oc. Mv zeiz gorngv la'guaih suix maeng daaih daaih nyatv oc. Yiem miuc wuov Tin-Hungh mbuo gitv daaih fai koi lorh gitv jiex cingx daaih mbuo duqv daaih nyatv lorqc. Mbuo hungh nyei mienh dauh dauh duqv nyatv nzoih lorqc. Mv zeiz gorngv haiz liuz la'guaih zorqv suix maeng nyatv mv zoux gong. Mv zeiz lorqc, mv gaengh nyatv lorqc. Se gorngv bun duqv hiuv ndaangc, diem jienv ndaangc. Gorngv hnangv mbuo buov hung nyei fun-faqv naamh nyouz, taux naaic yie mbuo buang jienv waac liuz koi daaih bun mbuo dauh dauh duqv nzengc lorqc. Ninh daaih buang jiez waac bun ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, mv gunv yiem haaix norm deic-bung buov hung wuov duqv nzengc lorqc. Nyungc fin-gorx yie naaic joux maaih ziex dauh dorc nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh yiem biauv ninh mbuo yaac zuotc mv duqv heuc mv nzoih deix fin nor hnangv. Ninh mbuo ganh yiem biauv naaic ninh mbuo heuc deix fin naaic fin-gorx gorngv an jienv naaiv gaax ninh mbuo zuqc da'yietv dauh haaix dauh heuc. Da'yietv mbuo, da'yietv yie tengx ninh mbuo douc waac, mbuo zuqc heuc jienv yie nyei mbuox liuz, heuc Tin-Hungh, aeqv, heuc kuv fing, aeqv, heuc nyutc daaih hungh liuz duqv lorqc, gaux lorqc. Mbuo naaic hnangv gorngv mbuo mv haih heuc, gorngv haih heuc naaiv daaih heuc taux nzengc mingh yaac duqv nyei. Daaih heuc Tin-Hungh, kuv fing, nyutc daaih hungh, singx zouv hungh, cing-ginx hungh, tin-zou hungh, feix koiv hungh, cietv zieqv lingh fin dorngh hungh lorqc. Gorngv haih jangx duqv naaiv heuc nzoih nzengc deix. Jangx duqv heuc nzoih, gorngv jangx mv duqv naaic, daaih biei dauh, biei dauh, daaih buo dauh biei dauh naaic gaux haic lorqc. Daaih buo biei dauh naaiv daaih gaux lorqc. Daaih bieqc mbuo ong-taaix haengh sic ninh daaih duqv lorqc. Biei dauh mienh muoz hiuv fai oc? Da'yietv dauh naaiv domh nauz oc, dangh weih feix lorngh, Tin-Hungh singx diex, kuv fing kuv sokv, nyutc daaih lingh hungh oc. Gorngv jangx mv duqv nor, heuc biei dauh oc. Liuz heuc bieqc mbuo jaa-fin-ziouv. Hnangv nor. Nor dauh dauh bun mbuo nongx dauh dauh zipv nzoih Tin-Hungh nyei gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz dauh zipv nyinh zipv nyouz dauh dauh zipv fing zipv sokv nor aqv. Loz mienh muoz yaac tengx domh nauz Tin-Hungh mbuo borqv deix waac oc. Naaiv hnangv gorngv mbuo dongh wuov tim jienv Tin-Hungh wuov deix liuz oix siev mienv bun taux mbuo nyei domh mienh diex maac dongh nzuonx seix wuov mingh, mv baac lorz mv duqv mienh tengx sipv mv benx hnyungv, mienh muoz. Maaiz jai daaih zouv zuoqc, hnangv jienv liuz mv daaih heuc mbuo nyei domh mienh diex maac, zoux hungh buov jienv oc, juqv diuh hungh oc. Liuz aeqv, heuc mbuo nyei domh mienh nzuonx daaih caux jienv nyanc aqv. Buov jienv hungh, gorngv a'hietv zeiv yaac hietv, mv hietv yaac mv benx hnyungv. Naaiv aeqv, dongh wuov tim liuz Tin-Hungh wuov deix hnangv nor zoux duqv oc. Gorngv mv gaengh tim, gorngv mv gaengh tim Tin-Hungh nor zoux naaiv haih dorngc ndongc mbuo nyei, ndongc wuov domh mienh diex maac nyei oc. Se daaih hnangv nor gorngv dien mbuox mienh muoz mbuo hnangv nor oc. Hello, mienh muoz, yie longx nyei fai oc? Daaih buangh taux yie mbuo i hmuangv loh, heuc i hmuangv haiz gauh kuh muangx deix i gox naaic gox haic oc. Nzengc daaih buangh taux yie mbuo i hmuangv nzengc gorngv kuh jatv nyei waac, mv baac ih hnoi nor mv haih gorngv kuh jatv waac, mienh muoz zuqc gorngv zien waac. Naaiv domh nauz ninh gorngv taux ndongc wuov tim Tin-Hungh wuov oc. Nzunc aeqv, yie mbuo ganh aengx gorngv taux yie mbuo ganh zuqc hmien buonc gorngv wuov tim jienv Tin-Hungh youc ndongc haaix nyei mbienc. Liuz hitv deix dangh gorngv ziangx naaiv nqa'haav maaih deix Tin-Hungh nyei waac jangx domh nauz ninh gorngv gauh la'kuqv mingh, Tin-Hungh gorngv daaih heuc yie mbuo aengx gorngv jaa jienv nqa'haav oc. Mv gaengh gorngv lorqc, dangh yie mbuo gorngv daaih naaiv, yie mbuo tim jienv Tin-Hungh youc ndongc haaix nyei mbienc nyei heuc nyei sieqv dorn gorngv dien bun mienh muoz mbuo muangx. Mienh muoz mbuo korv daaih camv gorngv naaic taux yie mbuo diuc jauv orqc. Liuz yie mbuo ganh gorngv taux yie mbuo zuqc hmien buonc oc. Wuov ga'hlen mienh tim, tim liuz hnangv nor naaic yie mbuo mv hiuv, mv baac yie mbuo zuqc hmien buonc aqv. Tim liuz yie mbuo buatc hnangv nor. Maaih gorngv deix bun ninh mbuo muangx. Mienh muoz aac, baengh orn oc. Ndongc wuov nyei jangc dorn gorngv taux se yie gorngv diqv dien gaax bun mienh muoz muangx gaax, yie mbuo nyei nza'hmien buonc gorngv daaih se doix mienh muoz doic mbuo nyei fai mv doix oc. Yie mbuo i hmuangv naaiv nor, ndongc wuov tim jienv Tin-Hungh nor gengh haiz mbienc camv nyei bun yie mbuo. Yietv daaih yie mbuo youc i hmuangv hnangv, maaih domh mienh daaih lorz sipv mienv mienh yaac za'gengh aqc nyei. Kaux bangc naaiv Tin-Hungh ninh ndongc wuov torqv saeng nzuonx yaangh daaih liuz maaih fin-gorx tengx zunh ninh nyei waac cuotv naaiv lungh ndiev daaih nor, yie mbuo haiz liuz yie mbuo yaac eix duqv zuqc nyei nor, yie mbuo daaih za'gengh ei jienv ndongc wuov buov hung la'haaix. Liuz nor yie mbuo aengx mingh tim jienv Tin-Hungh oc. Tim jienv Tin-Hungh nor ih zanc aqv, yie mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx jangx taux ong-taaix domh mienh diex maac, yie mbuo yaac mv zuqc lorz sipv mienv mienh daaih tengx sipv aqv. Yietv daaih dongh zinh ndaangc wuov naaic mv gaengh hoqc duqv daaih buov hung wuov nor, ndongc wuov mbuo daaih zuqc lorz sipv mienv mienh daaih tengx mbuo siangx zorc mienv, zuoqc zorc wuonh, mbuo yaac zuqc longc sipv mienv mienh tengx. Maaih deix naaic korv-ziex dauh mbuo zungv duqv dauh nyei daaih tengx mbuo orqc. Liuz nor, mv zuqc yie mbuo tim jienv Tin-Hungh nor, yie mbuo Tin-Hungh naaic ninh yaac hec nyei, yie mbuo daaih zorqv jai zouv daaih liuz, mbenc jienv daaih hnangv mbuo nyanc hnaangx yietc donx hnaangx nor liuz aqv. Zorqv naaiv 360 gorngx zeiv daaih an jienv dieh buov jienv hung, juqv diuh hung orqc, daaih heuc mbuo domh mienh diex maac daaih nyanc hnaangx. M'sieqv dorn heuc yietc duqv, m'jangc dorn yietc duqv, heuc yietc duqv orqc. Mbuo mv haih huaax zinh liuz, mv baac mbuo daaih zorqv naaic 360 gorngx nyaanh naaic jiu jienv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx huaax daaih bun mbuo domh mienh diex maac daaih hnangv nor liuz nor za'gengh mbienc camv nyei. Hnangv gorngv mbuo eix duqv zuqc ei loz-hnoi yaac daaih duqv nyei orqc. Loz-hnoi duqv, gorngv lorz duqv mienh sieqv mienv nor daaih ei loz-hnoi yaac daaih maiv dorngc. Mv baac tim Tin-Hungh hnangv oc. Gorngv tim Tin-Hungh nyei mienh naaic, zorqv daaih heuc, buov jienv hung heuc hnangv nor naaic duqv nyei. Hnangv gorngv wuov mv tim Tin-Hungh nor zoux mv duqv. La'kuqv mv zoux mv duqv. Oix zuqc tim jienv Tin-Hungh ndaangc daaih hnangv yie mbuo gorngv nor, hnangv yie mbuo mbenc nor hnangv oc. Gorngv mv zeiz tim Tin-Hungh nor mv gaengh haih hnangv nor zoux, mienh muoz. Gorngv mv gaengh tim Tin-Hungh daaih zuqc hnangv loz-hnoi lorz mienh daaih tengx sipv oc. Tim liuz Tin-Hungh nor daaih hnangv yie mbuo nza'hmien buonc naaiv, yie mbuo daaih mv zuqc lorz mienh sipv mienv orqc. Lorz mienh sipv mienv naaic gengh se aqc jiex, mienh muoz. Zanc aeqv, Tin-Hungh ninh nzuonx yaangh benx fin-mienh daaih, ninh tiuv liuz aqv, yie mbuo yaac za'gengh ei jienv za'gengh hungh heic ni. Liuz aqv, yie mbuo daaih haiz a'hneiv gorx, longx hnyouv gorx lorqc, wuov Tin-Hungh ninh zoux daaih hungh heic nyei bun orqc. Mbienc nyei jauv daaih hnangv nor liuz, caux yie mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx hnangv gorngv yie mbuo cuotv jauv mingh go, mbuo zinh ndaangc naaic se mv gaengh wuov maaih Tin-Hungh nor, mbuo daaih gorngv mingh go nor, mbuo zuqc houv nyunc houv taux ndaam jienv bun mbuo mingh taux dorngx nzuonx taux biauv nzuonx daaih, mbuo zuqc aengx daix jai daaih dungz ziec fai longc zeiv, houv jienv zeiv-gorngx fai zeiv-maaz la'haaix orqc. Mv nzunc naaiv yie mbuo mv zuqc hnangv naaic aqv oc. Yie mbuo oix mingh haaix cuotv jauv go naaic, mbuo daaih buov hung, buov hung tov Tin-Hungh, mbuo goux jienv mbuo taux dorngx nzuonx taux biauv liuz, mv buangh hiuang nyei jauv nzuonx taux biauv daaih, mbuo aengx buov hung laengz zingh Tin-Hungh, mbuo goux jienv mbuo taux dorngx nzuonx taux biauv daaih hnangv nor hnangv oc. Yie mbuo yaac mv zuqc mangc hnoi. Da'faanh Tin-Hungh nyei hnoi naaic mbu'ziex hnoi daaih longx mi'aqv. Mv zeiz mv baac wuov zanc oix zuqc heuc mienh mangc hnoi, haaix norm hnoi sipv wuonh yaauc ni naaic, koi sou mangc gorngv, uv, dieh norm hlaax naaic lauh haic, zuov mv duqv. Ih zanc yie mbuo yaac daaih mv zuqc mangc hnoi, haaix zanc zuqc zoux, haaix zanc buov hung buov. Daaih gengh se mbienc gauh lorqc, mienh muoz. Yie mbuo i hmuangv nor daaih haiz daaih zuqc jauv mi'aqv orqc. Yie mbuo yietc hnyangx yietc biauv mienh zuoqc yietc zorc wuonh. Yie mbuo caux se miuc ngaanc miuc zuoqc, biei dauh naaic zoux yietc nzunc hnangv. Tin-Hungh mbuo daaih tengx mbuo, wuov fuoqv wuonh faix mbuo sin daaih tengx mbuo ndoh jienv suix la'gengh haiz mbienc camv dingc aqv. Yie mbuo za'gengh haengh wangc kuh yiem nyei. Liuz mv nzunc aeqv, domh nauz tengx zoux liuz wuonh tim jienv Tin-Hungh liuz, mv nzunc aeqv, diuh nzueic yie mbuo mv zuqc mingh jiex mi'aqv, yiem biauv yie mbuo ganh zoux duqv. Aengx gorngv da'nqaang dien tim jienv Tin-Hungh liuz mbienc naaic, meih gorngv gaax da'yietv haaix nyungc? Tim jienv Tin-Hungh mbienc naaic da'yietv naaic se mbuo jangx taux domh mienh diex maac, ong-gux mbuo, ong-taaix mbuo haaix dauh yaac longx, fai mbuo juangc mienv naaiv, mbuo nduov mv zuqc lorz mienh sipv mienv, mienh daaih tengx mbuo siangx aqv. Mbuo ganh zouv zuoqc laih hnaangx daaih, mbuo mbenc jienv daaih hnangv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zouv daaih mbenc hnaangx nyanc nor, liuz mbuo buov juqv diuh hung liuz an naaiv 360 gorngx zeiv. Mbuo daaih heuc naaic ong-taaix mbuo nyei haengh sic jaa-fin mbuo heuc, heuc nzengc liuz mbuo heuc mbuo buonv-zouv ngoic-zouv jaa-fin daaih heuc ninh mbuo daaih nyanc hnaangx aqv, mbenc ziangx aqv. Ih hnoi hnyouv hnoi yie haaix dauh dauh wuov nor liuz, buov juqv hung heuc ninh mbuo daaih nyanc liuz, zorqv 360 gorngx zeiv an jienv liuz, mbuo mv haih huaax zinh yaac mv benx haaix nyungc orqc. Liuz nor mbuo zorqv deix 360 gorngx zeiv daaih mingh buov jiu jienv Tin-Hungh, bun jiu jienv Tin-Hungh liuz heuc Tin-Hungh ganh tengx huaax, huaax zinh daaih liuz dorh mingh bun mbuo nyei ong-gux domh mienh diex maac nzuonx seix wuov bung wuov hnangv. Yie haiz domh nauz gorngv zeiv naaic maaih an yaac duqv, mv an yaac mv duqv, maaih an yaac duqv, mv maaih yaac mv benx haaix nyungc nor zeiz. Zeiz nyei. Ih zanc naaic hnangv meih gorngv naaic zeiz lorqc. Naaic hnangv gorngv mbuo jangx taux mbuo domh mienh diex maac, mbuo bun norm baav zinh nyaanh ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc fai maaiz wuov hopv fai maaiz lui-houx zuqv nor, mbuo 360 gorngx. Hnangv gorngv mbuo daaih wuov mbenc hnaangx bun ninh mbuo nyanc liuz, mbuo mv bun nyaanh ninh mbuo yietc daaih duqv nyei hnangv nor oc. Biouv laaix ni? Biangh biouv naaic, wuov meih oix an yietc daaih an duqv nyei. Meih daaih oix njaaux ninh mbuo nyanc biangh biouv, meih daaih an jienv biangh biouv. Maaih jienv Tin-Hungh nor, njaaux ninh mbuo nyanc, tiuv jienv nyanc biangh biouv oc. Mv baac hnangv gorngv ih zanc naaiv, wuov mienh muoz doic mbuo mv dungx bieqc dorngc hnyouv yie mbuo oc. Naaiv hnangv gorngv mbuo mbenc daaih bun mbuo nyei ong-taaix fai domh mienh nzuonx seix wuov deix nyanc naaic, mbuo yaac mv zuqc heuc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic ninh mv nyanc mbuo lai, mv nyanc mbuo hnaangx oc. Tin-Hungh naaic ninh nyanc biouv, binh doz biouv fai wuov, binh doz biouv, binh doz biouv hnangv oc. Hnangv gorngv mbuo wuov heuc Tin-Hungh mbuo nor, mbuo daaih oix zuqc wuov maaih biangh maaih biouv laaix bun ninh mbuo. Hnangv gorngv mbuo mbenc hnaangx daaih bun mbuo domh mienh diex maac nor, mbuo yaac mv zuqc heuc Tin-Hungh mbuo, mbuo heuc mbuo nyei ong-taaix haengh sic jaa-fin caux domh mienh diex maac mbuo hnangv nor hnangv oc. Ih zanc naaiv dongh wuov tim liuz Tin-Hungh wuov deix haih hnangv nor zoux hnangv oc. Mbuo ganh yiem biauv zoux naaic dongh wuov tim Tin-Hungh wuov deix hnangv. Gorngv mv gaengh tim Tin-Hungh nor, mv gaengh haih zoux oc mienh muoz aac. Mv gaengh tim Tin-Hungh wuov deix nor, daaih zuqc hnangv jienv loz-hnoi nor, gorngv sipv wuonh daaih zuqc lorz mienh daaih tengx sipv oc. Gorngv tim jienv Tin-Hungh nor, daaih hnangv yie mbuo nor aqv, ganh zoux mi'aqv, mbienc gauh mienh muoz ga'sie. Mbuo zuqc wuonh naaic gorngv mbuo yiem biauv zoux mbuo ganh zoux duqv. Hnangv gorngv oix mbuo mingh taux wuov singx zaangc nyei biauv, fin-mienh nyei biauv nor, mbuo mingh taux mingh, mingh zoux hnangv nor oc. Hnangv nor. Oix hnangv loz-hnoi zoux yaac duqv. Hnangv loz-hnoi, hnangv mbuo tim jienv Tin-Hungh naaic, mbuo oix hnangv loz-hnoi duqv, mbuo lorz duqv sic mienv mienh naaic, ninh mbuo daaih tengx mbuo siangx mienv yietc zeiz, zuqc wuonh yietc zeiz. Mv baac mbuo tim jienv Tin-Hungh, mbuo zuqc cingv Tin-Hungh ndaangc oc. Mv dungx la'kuqv oc. Cingv Tin-Hungh ndaangc liuz, mbuo cingx daaih cingv bieqc mbuo nyei haengh sic jaax-fin lorz haaix cingx daaih hnangv nor oc. Yie mbuo naaiv daaih hnangv nor, yie hnangv nor oc. Mienh muoz nor, yie mbuo yaac mv hiuv laac, yie mbuo nzunc hmien buonc naaiv, ih zanc naaiv se gorngv taux yie mbuo nyei nzunc hmien buonc, yie mbuo daaih tim jienv Tin-Hungh lorqc, yie mbuo hnangv nor oc. Ok, mv nzunc kangx naaiv ziangx, mv nzunc jiex daaih gorngv taux aengx tengx Tin-Hungh tim diqv dien waac, jangx domh nauz kuv jangx wuov, korv daaih mbuox yie mbuo wuov a'ndorm Tin-Hungh gorngv oc. Gorngv taux nyungc gorngv gaax. Tin-Hungh gorngv se wuov mbuox mienh muoz doic ninh nyei fun-faqv 12 fingx yiem gormx naaiv lungh ndiev, gorngv yiem go yiem fatv oc, bun ninh nyei fun-faqv naamh nyouz duqv hiuv gorngv hnangv gorngv mienh muoz mbuo bun nyaanh bieqc miuc daaih zoux gong-daqv naaic, nyaanh naaic za'gengh oix zuqc dorh bieqc miuc mingh zoux gong-daqv hnangv. Mbuo mv haih liouh daaih longc mbuo ganh nza'hmien buonc. Hnangv gorngv mbuo liouh daaih longc mbuo ganh nza'hmien buonc naaic, yaangh mienh naaiv zungv longc mv cing, maaih nyinh maaih nyouz aqv. Yiem gen wuov bung naaic zuiz hlo dingc aqv nor. Wuov Tin-Hungh oix mbuox ninh nyei Iu-Mienh 12 fingx fun-faqv yiem gormx naaiv lungh ndiev duqv hiuv heuc faix-faix fim-fim. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo haaix dauh gengh บริจาค nyaanh bieqc miuc zoux gong-daqv, donation bieqc miuc zoux gong-daqv naaic, za'gengh oix zuqc bun yiem naaic miuc gu'nyuoz hnangv. Mv dungx gorngv mbuo nzepv norm baav daaih liouh jienv mbuo ganh longc fai tiux naaiv zoux wuov fai nor, Tin-Hungh gorngv naaic zoux mv duqv. Zoux naaiv mbuo yaangh mienh yaangh gen naaiv maaih nyinh maaih nyouz caux doic mv horpc yaac yiem gen naaic zuiz gengh hlo dingc aqv nor. Tin-Hungh ninh oix เตือน ninh nyei wuov naamh nyouz fun-faqv. Zeiz lorqc, zanc wuov fim-fim zoux gong-daqv nyei nyaanh naaic yietc norm su'lengx mbuo yaac la'guaih pienx mingh longc ndau mbuo ganh nyei nzunc hmien buonc naaic longc mv duqv oc mienh muoz aac. Ndau wuov longc liuz naaic, yietc liuz qiemx jienv zaeqv. Nza'heix dangh mbuo zuqc mbuo nyei seix naaiv jangv sung dangh mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv naamh nyouz ziex doic yietc doic ziex doic nyei jangv sung fai hnangv nor fai zornc duqv zinh nyaanh daaih youc daaih aengx ndortv nzengc maaih sic daaih hoic fai naaiv benx naaiv benx wuov fai hnangv nor nyungc. Mienh muoz naaiv se daaih hnangv jaa nyei sieqv dorn gorngv naaic orqc, naaic domh nauz ninh tengx Tin-Hungh douc daaih bun yie mbuo, yie mbuo yaac ih hnoi yaac mv mingh jienv maengx domh nauz nor, domh nauz gorngv heuc yie mbuo ganh gorngv deix jaa jienv naaiv nor orqc. Daaih hnangv jaa nyei sieqv dorn gorngv nor, fim-fim zoux gong-daqv nyei nyaanh naaic bieqc miuc daaih za'gengh longc yiem wuov miuc hnangv, mv haih dorh mingh longc nduov yiem mbuo ganh nyei nzunc hmien buonc. Bingx jienv dorh mingh longc yiem mbuo ganh nyei nzunc hmien buonc, yietc norm lengx nyanc daaih benx yietc norm zuiz hlo haic. Ih zanc naaiv yaangh mienh ganh mv baac hnangv gorngv daaih zorqv naaic fim-fim zoux gong-daqv nyaanh longc liuz norm daaih mv cing mv coqv nyei, maaih nyinh maaih nyouz orqc. Cuotv waac daaih norm daaih, zoux pli plaaix aqv. Zuonv seix mingh, seix aengx gauh hniev wuov nzunc aqv. Yiem haaix bung naaiv, hnangv nor daaih gorngv diqv dien an jienv naaiv, Tin-Hungh ninh fungx waac daaih oc, tengx mbuox mbuo 12 fingx Iu-Mienh fun-faqv gorngv wuov, nyaanh bieqc miuc za'gengh zuqc yiem miuc longc hnangv, dorh mingh longc pli plaaix nor maiv siau wuov mienh muoz. Naaiv Tin-Hungh gorngv ninh korv-lienh haic ninh nyei fun-faqv za'heix dangh mbuo baamh mienh naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv mv hiuv daaih nor, za'heix dangh wuov zoux dorngc daaih liuz aqc duqv jaiv mv sung nor, liuz nor ninh jiex ndaangc mbuox ndaangc ninh nyei fun-faqv nor oc. Hnangv nor mbuox naaiv se wuov fin-gorx ninh tov daaih ninh gorngv Tin-Hungh wuov nqoi nzuih yie mbuo i hmuangv tengx gorngv diqv dien an jienv naaiv nor. Hnangv nor yie jiex daaih yie aengx dau diqv dien oc. Mv dauh dorc ninh tov daaih caux yie gorngv ninh naaic gaax se hnangv gorngv ninh mbuo mv mingh miuc tim mienh kuv yiem biauv tim liuz ninh nyei doic mbuo biauv yaac mbenc mv duqv maaih buov hung nyei dorngx daaih gapv jienv yiem yietc norm biauv tim benx nyei fai nor. Yie duqv jiu tong caux naaiv dangc muoz nyaanh fin-gorx nyei oc. Naaiv Tin-Hungh gorngv hnangv gorngv maaih miuc nyei, mingh duqv taux miuc nor, mingh taux miuc tim naaic gauh yaauc jiex naaic wuov singx zaangc nyei biauv. Liuz mbuo yiem biauv naaiv nor, wuov mv ndongc haaix yaauc. Mv baac naaiv hnangv gorngv mbuo za'gengh go haic, miuc go haic, mbuo gengh mingh mv taux mbuo nyei deic-bung naaic mv maaih miuc fai mbuo maaih miuc mv baac zuqc bieqc cie mingh yietc hnoi yietc muonz fai ba'laqc go cun bun mbuo nor se yiem biauv zoux mv baac duqv nyei. Tin-Hungh ninh yaac buatc nyei, ninh yaac bieqc hnyouv nyei. Hnangv gorngv daaih maaih miuc nyei, mbuo ganh gorngv, Ov, haiz mbuo yaac gox mienh mv nangc mbienc fai haiz go deix bun mbuo haiz mv nangc mbienc fai nor, hnangv nor nor, wuov Tin-Hungh mbuo yaac hiuv nyei nor. Ninh gorngv mingh miuc aengx gauh yaauc, mingh taux fin-mienh nyei biauv, mingh taux mienv nyei biauv naaic gauh yaauc jiex nor hnangv nor oc, mbuox mienh muoz duqv hiuv. Hnangv gorngv haaix joux gorngv daaih mv horpc mienh muoz doic mbuo hnyouv nor se tov mienh muoz mbuo mv dungx hnamv nyei haiz jiex oc. Se yie mbuo ganh nyei nza'hmien buonc duqv paanc jiex daaih nor, yie mbuo se gorngv diqv dien yie mbuo nza'hmien buonc daaih an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv hnangv oc. Hnoi yie gorngv taux naaiv caux yie mbuo mbenc naaic, gorngv njiec wuov fai mv gorngv, hnoi caux domh nauz jiex gorngv. Mienh muoz, se daaih hnangv nor oc. Muangx domh nauz gorngv liuz, aengx njiec daaih muangx yie mbuo i hmuangv gorngv deix jaa jienv. Dorng nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi maaih ziangh hoc mbuo daaih aengx daaih naaiv buangh jiex. Baengh orn nyei oc mienh muoz aac. Mienh muoz aac, yie aengx jaa diqv dien hnangv gorngv haaix norm dorngx mienh muoz muangx liuz mv bieqc hnyouv naaic, tov daaih naaic duqv nyei saah? Duqv, duqv. Tov daaih naaic duqv. Hnangv gorngv yie mbuo naaiv youc zoux zuqc gong daaih nor, tov mv nangc buangh naaic, tov mienh muoz mbuo gorngv waac an jienv oc. Gorngv waac an jienv yie mbuo Facebook nor, yie mbuo haaix zanc huotv duqv haiz liuz nor, yie mbuo haih gorngv waac dau da'nqaang. Hnangv gorngv mienh muoz mbuo tov daaih hnangv nor yaac mv buangh nor, tiv dangh buangh zuqc nduov wuov yie mbuo youc piatv mingh nor, yaac mv duqv caux mienh muoz mbuo gorngv, mv duqv haiz mienh muoz mbuo waac orqc. Se hnangv nor. Bye bye oc. Nor longc nzauh baengh orn oc. Bye oc.